5, 4, 3, 2, 1. Un destello cegador de luz, un segundo después, una poderosa ola de calor y radiación. Y solo entonces se escucha el sonido de la explosión. Aparece una nube ascendente en forma de hongo. Según datos oficiales, 9 países del mundo están armados con alrededor de 13.000 ojivas nucleares. Es el arma más destructiva, inhumana e indiscriminada jamás creada por el ser humano. En los primeros 2 segundos, la onda de choque recorre aproximadamente 1000 metros. La energía de la ola de calor causa el carbonizado inmediato de cualquier material biológico. Solo queda la sombra de la vida sobre el concreto. Fuimos testigos de este horrendo resultado en Nagasaki. Todo lo vivo dentro del radio está destinado a morir. Aquellos que estén en una distancia de 3 a 4 kilómetros tendrán una probabilidad de 50-50 de sobrevivir.